Laso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke Guwahati pen kapaklang pon avoreng varsai, private job avoreng varsai aputhaksi nanglitum aphan nangvanpi iklo. Lapen klardak mate details alam labangke kaike ason nanglitum laso video alongsi thek pon long ikpo. Lapen nanglitum na anta laso YouTube channel na anta subscribe kelang pulote pa prapjin pen nanglitum subscribe iknon. Lapen videos tame nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen kopi avoreng varsai ma, ko-an a-post a-vacancy si do ma, ka-apply nangji koson ma, laso details non laso video along le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Hotel D Agnidip Guwahati recruitment mate Hotel D Agnidip ahin pen kapaklang pon avoreng avarsai aputhak le lang pon lonang. Nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Kechengsi nanglitum name of organization labangke Hotel D Agnidip Corporate Office. Lapen job type labangke neli amat pulo private job aputhak lo. Private job lo labangke. Lapen name of post ladak mal kepi pon labangke sales lapen marketing executive lapen manager, la kethom a-post si dak paklang pon iklo. Lapen total a-post a-vacancies labangke dak bang 23 mate 23 apharman dak dolo. Job location labangke dak Guwahati, Assam along amat. Lapen apply mode labangke nanglitum direct walk-in interview lo. Lapen interview date labangke 17 November 2024 arni si dak interview ba en pon ikpo. Lapen Hotel D Agnidip recruitment vacancy overview puthot lang pon lonang. Location nanglitum screen along thek pon long ikji. Second floor ABC, Tarun Nagar, Guwahati, Assam. Mate under RB Brothers Plantation Private Limited, Assam, laso adim si address lo mate location lo. Lapen position dak available labangke nanglitum thek pon long ikpo. Sales lapen marketing executive aphan dak 10 an dak a-post a-vacancies thak pon iklo. Lason dak tha dak general manager lapen sales lapen marketing aphan one vacancy inut apharman do. Lapen lason dak thaksi dak venue operation manager aphan sitame hini a-post pi pon iklo. Lapen F&B manager aphan hini a-post thak pon iklo. Marketing manager aphan hini a-post do, lapen sales manager aphan hini a-post do, PR manager aphan dak one an a-post do. Lapen puthot dak lang pon thu lonang, bar manager aphan sitame dak a-post a-vacancies dak isi do, lapen rooftop area manager aphan hini a-post do. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji, klemdun ikji pulote nanglitum prapjin pen klemdun iknon. Lapen dak employment type labangke full time lo, nanglitum thek pon longji. Lapen key roles responsibility labangke nanglitum dak pen lang pon ikdet non. Kechengsi sales lapen marketing executive atum pipi asai si dak keklem pon ikji ma, laso aputhak sitame ladak tok pon iklo. Lason dak thak dak second number mate 2 number along general manager sales marketing atum kopipi asai si dak ketangji lapen keklem pon ikji ma, laso aputhak sitame ladak tok pon iklo, nanglitum lang pon iknon. Puthot dak banquet operation manager atum sitame kopipi asai si keklem pon ikji ma, laso aputhak sitame ladak tok ponlo. Lapen F&B manager atum kopipi asai si dak keklem nangji ma, laso aputhak sitame tok ponlo. Lason dak thak dak marketing manager, sales manager lapen PR manager, bar manager atum lapen rooftop area manager atum kopipi asai si klem pon ikji ma, kadokave details laso adim tok ponlo. Lapen dak nanglitum thek pon long ikji skill lapen qualification labangke kopipi si kenangji ma pulo tangte nanglitum dak general recruitment nanglitum thek pon long ikji, relevant education background, bachelor, master in respective field nangpo lapen puthot dak strong leadership, communication lapen interpersonal skills tame alanglitum dak do nangpo lapen industry experience lapen preferable in hospitals, ranging from 3 plus to 10 years depending on the role. Lapen lason dak thak dak technical skills tame proficiency in digital tools, CRM, event planning, inventory management lahai hui alanglitum thek nangpo lapen expertise in marketing, sales lapen event coordination lahai hui ta alanglitum dak pen thek nangpo. Lapen walk-in interview details labang lang pon lonang, date and time labangke dak 17 November 2024, 1 PM apor si interview ba en pon ikpo. Adim labangke Hotel D Agnidip Corporation Office, second floor, ABC Tarun Nagar, laso Guwahati, Assam, laso adim lo. Contact details nanglitum dak long-ikji theklongji. AD at the rate, lapen dagnidip.com pusi dak tokponlo, laso contact along nanglitum contact ate theklongpo. Lapen required documents labangke academic certificate nangji class 10 pen chenglok, experience certificate lapen KYC documents lapen Aadhaar card, PAN card extra nanglitum pidun nangpo. Lason thakthak, why join Hotel Agnidip, nanglitum laso details labangke kadokave dak thekpon long-ikpo lapen question and answers tame nanglitum labangso article along vanglote nanglitum thekpon long-ikpo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi klemdunji ninghang lapen jokdunji ninghang pulo tangte prapjin pen jokdun-iknon, neli laso details tame WhatsApp group along tame share pon-ikpo. Nanglitum details dak langthu-ikdetnon, kopipi a-details ma nanglitum lang-ikji, kali pulote nanglitum dak contact la email la contact do, laso email along nanglitum dam pen contact dam-ik melo, kopipi si nanglitum karju-ikji ma laso details alanglitum nangthan pachini pon-ikpo. Lasi pini laso update nangkepi pon mate kevanpi labangke la-anchotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your